Halo. Halo, Kak. Kau di mano? Ngapo nanyo-nanyo? Di rumah calon mertuaku di Limo Ulu. Woi, Kak, bener nian, Kak, uji kakak tu, Kak, dio tu, ya Allah, Kak, dio tu, Kak, lah buntu. Madaki, Kak, kemaren tu, Kak, aku bejalan samo dio, Kak, dio cuma beli ke aku minuman es teh gelas, Kak. Dan itu pun aku yang mayari, Kak, ya Allah, Kak. Kak, balikan be. Kak, kakak di mano, Kak? Kito ketemu be, Kak. Bek, kau tau dak bunyi petir cak mano? Cak mano, Kak? Kelakar. Yang ku rasa.